Palo. Buenos días y bienvenidos a un episodio especial de Nordic Wire que vamos a hacer como episodio de cierre de esta etapa berlinesa tan soleada como habéis podido ver en los Es el último episodio de Berlín. ¿De Berlín? Sí. Vale. Y además era es ahora, porque llevamos como 4 o 5 semanitas. Y además es un episodio que no sabíamos que íbamos a hacer cuando vinimos. Es algo que os hemos querido explicar porque nos ha facilitado la vida un montón estos días que hemos estado en Berlín. Voy a sacar las gafas de sol. Muy mal educado, ¿eh? Tenemos que empezar de nuevo ahora. No. ¿Qué os queremos explicar? Pues os queremos explicar esto, que está aquí, ¿sí? Esto, como podéis ver, son motos, mopeds, scooters, como os quieras llamar. Motocicletas. Motorcycles. Son motos eléctricas. Vas a decir, oh, qué gran sorpresa, hay motos eléctricas en muchos sitios, en muchos países y muchas ciudades, y han tenido que ir a Berlín a hacerlo. Sí, pero las de otros países no son alemanas y no están en Berlín. Que esta es la diferencia principal y, además, lo que las hace únicas. Pero perdona, ahora mismo estamos en un antiguo aeropuerto abandonado. ¿Sí? Atención, ahí luego lo vamos a enseñar con el dron, pero ahí está la pista central y ahí todo aquello es la Terminal 1, porque solo había uno, y en el fondo veis el pirulí que estos días ha ido saliendo, ha sido protagonista. Y aquí los más hábiles ya habrán cazado la relación que hay entre motos eléctricas y aviones, ¿eh? Los más hábiles. Pero si alguien lo caza, que nos lo diga. Vale, bueno, entonces, ¿por qué os queremos explicar lo de estas motos? ¿Por qué? Seguramente, a lo mejor vosotros, si vivís en alguna capital de provincia, habréis probado motos de estas eléctricas que van con la aplicación y que es como un servicio que puedes alquilar por minutos. Nosotros, yo en mi caso y tú tampoco, yo no las había probado nunca y hemos alucinado. Sí. No sé cómo funcionan las Coltra o estas, no sé cómo se llaman, de Barcelona, Scooter, Yugo, pues estas no sé cómo funcionan, pero estas son espectaculares y os vamos a hacer una review de estas motos, porque nos han dejado tan alucinados que vamos a hacer una review. La marca de estas motos es Coupe, C-O-U-P, ¿vale? Son de la Coupe. Hay otra de las empresas principales de aquí, es EMI. Cagada. Una mierda. No comprar. No. ¿Por qué? Porque llegamos el primer día al proceso y no hubo manera, o sea, no hubo manera. En cambio, la de la Coupe fue un pim pam, 5 minutos. Ya estábamos. O sea, que si venís a Berlín, directos a estos, porque son 5 minutos, foto al carnet de conducir, foto vuestra y a correr. 5 minutos y ya está, todo listo. Vale. Bueno, y ahora, si os parece, vamos a explicaros cómo funcionan. Vale, Guillem, entonces explica cómo funciona. Vamos a empezar para ver la aplicación, ¿de acuerdo? Venga, en la aplicación aparece un mapa y podemos seleccionar dónde, o sea, qué moto queremos coger. Vemos las motos, vemos el callejero, vemos dónde están las motos, están aparcadas, y eso donde nos da... el antiguo usuario le ha dado la gana de dejarlo. Exacto, y porque eso nos da... ha ido a un puticlub o ha ido a una cerveza, lo que sea, y ha dejado ahí la moto. Sí, cada vez que hablas es solo para decir tonterías y esto hay que mantenerlo un poco picadito. Entonces, esto lo que hace es te da un periodo de 15 minutos en el que tienes tu moto reservada y entonces te permite pillar la moto. Si pasan esos 15 minutos tendrías que reservarla otra vez. Entonces vamos a hacerlo. Esta ya es nuestra. Esta ya es nuestra. La tenemos aparcada. Tú te acercas a la moto, el móvil detecta que estás cerca de la posición de la moto y este botón verde se enciende para que puedas hacer. Venga, vamos. Entonces si nos acercamos un poquito, así podemos oír el sonido que hace. Damos a continuar, el ride y se desbloquea la moto. Se ha desbloqueado. En ese momento se enciende en la pantalla pues todo lo que podéis ver. Las baterías. La hora, los kilómetros que lleva, el go. Ahí está. Y entonces, ahora si le diéramos gas, pues no pasa nada. Ahora hubiera sido bueno que se hubiera ido disparado. Entonces, ahora mismo ya podemos guardar la aplicación. Y lo primero que vamos a tener que hacer es pulsar este botón de aquí. Acerca un poco si quieres más. No, es que estoy intentando que se te vea en el retrovisor. Bien, pulsamos esto de aquí. Y esto va a abrir se ha abierto. lo de atrás. Entonces, aquí ¿qué podemos ver las dos baterías
Ah, coño, pensaba que era... Con las que funciona esta moto. Vale. Entonces, esto lo que hacen es, ellos saben dónde está la moto en cada momento, lo que hace una furgoneta por la noche es pasar, lo sacan, sí, meten 2 nuevas y listo. Pero a nosotros lo que nos interesa es... el casco para no morir, dale. ¿De acuerdo? Entonces esto es el casco, ¿de acuerdo? Que te lo pones en la cabeza. O haremos un... Explica cómo funciona exactamente un casco, haremos un vídeo especial, porque creo... Sobre cómo va un casco, esto creo que requiere un vídeo especial, sí. Exacto, lo vamos a tener que explicar bien. Lo porque dejamos el link en las notas del programa. Daría para otro episodio. Entonces nos ponemos el casco, sí, ¿de acuerdo? Cerramos esto, todo listo. Venga, y entonces llevaríamos el casco. Otra vez, no funcionaría lo que es el gas hasta que no plegamos el caballito. Siempre hace ruiditos, cualquier cosa que hagas hace un ruidito, sí, ¿eh? Y además tiene un pito. Oh. Un pito, puede pitar. Venga, vale. Y estas funciones son, pues, es un intermitente y todo tiene una respuesta sonora, que esto es algo muy sí, que sí, se agradece muy bien. y que al mismo tiempo pone un poco nervioso. Sí, sí. Y a partir de aquí solo tenemos que pulsar el freno, sí, darle a Go, un sí, botón muy claro que dice sí, Go, y en este momento la moto está lista para ir. Venga, date una vuelta. ¿De acuerdo? Bueno, total, nos faltan 4 datos que creo que son importantes y es que esto no es gratis, tiene que pagar, pero es muy barato. Creo que es muy barato, ¿no? A ver, los precios son... que está bien, ¿no? No está bien. bien, Mal. No está mal, y luego tiene una opción, tienes 2 opciones. Una, cuando terminas tu viajito, la aparcas, le dices que está aparcado, que has terminado, te vas y eso es lo que te cobra. Por ejemplo, el otro día hicimos un viaje de unos 25 minutos, fueron 3 euros. Sí, exacto. Exacto. En días cálidos es mucho más agradable eso que meterte en el metro con el calor que hace, especialmente en Berlín, que no tiene aire acondicionado. Y vamos a ir en bicicleta. Sí. Pero es que, claro, estábamos a 35 grados y dijimos, bueno... Sí. Y Víctor... nada. ¿Pero qué hace ese tío con tantas maletas ahí en medio? No apuntes, que es de mala educación, hombre. ¡Ey! Se ha bloqueado sola. Hostia. Y luego, si está aparcada, ¿no? Puedes también reservarla, que te la aparcas ahí y no te la quiten. Exacto, si tú puedes finalizar y que esa moto ya se queda ahí para otro usuario, pero también puedes aparcarla, porque a lo mejor dices, hostia, voy a volver dentro de media hora, 1 hora, y no quiero que alguien la haya pillado y entonces que tenga que ir a buscar otra moto a 20 minutos a pie. Claro. Pasan cosas en este episodio. Joder, con este viento los pelos, tío. 100% recomendable, es una buena opción, es muy divertido conducir una moto eléctrica. Algo que nos hemos comentado es que al ser motor eléctrico... Es mi primer moto eléctrica, sí, he tenido muchas motos en mi vida, pero es la primera eléctrica y realmente el tema del reprise y todo mola. Al ser una moto eléctrica tiene el instant power de todos los motores eléctricos, es decir, que tiene mucha salida. Sí, yo creo que está un poco trucado para que no sea tan instant, ¿no? Sí, porque pero, si no, pero tiene mucha salida. Está muy bien. Recomendado, si vais a Berlín, recomendado, y os recomendamos que lo probéis. Y que nos digáis en los comentarios si ya sois habituales de estos servicios, qué pensáis de ellos, cómo creéis que será el futuro de la termodinámica, poner cualquier cosa en los comentarios. ¿Qué pensáis sobre... ¿Quién va a ganar Eurovisión? Eurovisión del año 2020, 2019, lo que os dé la gana, pero la cuestión es comentar. ¿O quién ha ganado este? Porque yo no lo sé. ¿Quién ha ganado este? No sabemos ni cuándo estamos emitiendo este capítulo. No, sí que sé quién ha ganado este, Mariano Rajoy. Es verdad. Hola chicos, este es el fin de nuestro viaje a Berlín. ¿Qué es usted? No me digáis que no. No me digáis que no. No me digáis que no. Bueno, Víctor, pues ya estamos en el próximo vuelo. Como ya sabes, a mí los aviones me gustan mucho. Y me he dado cuenta de que... es el vuelo menos turbulento que he tenido nunca. Nos acaban de cancelar el vuelo. Volvemos a no sé dónde. Bueno, vamos a ver. No. Sí. Esto es un nuevo capítulo de Nos Vaya. Sí. Nos han cancelado el vuelo.
¿vale? Y ahora aquí veis a Guillem, que Guillem cuando trabajas se caracteriza porque tiene los auriculares desenpuestos. Está muy orgulloso de esto. Siempre lo dice lo primero. ¿De qué trabajas? Bueno, eso es secundario, pero lo importante es que cuando trabajo llevo los auriculares desenpuestos. Y ahora estamos aquí, ya tenemos un hotel para dormir esta noche. Y ahora Guillem, que es el experto buscador de vuelos de Nordic Wire, está buscando un vuelo para mañana. Y el destino por el cual tenemos que pasar os sorprenderá. ¿Estás enfadado, Guillem? No, estoy un poco enfadado. Bueno, pues está bien, una habitación, cada uno la suya, ¿eh? Vamos a hacer el review de la habitación del hotel de Nordic Wire. La gente está cansada, de reviews de Airbnbs y de... Bueno, pero lo que no ha visto la gente es un unboxing en directo de la habitación de Nordic Wire. ¿Otra vez? ¿Esto? ¿No lo tiene superado? Bueno, está bien. Hay una cama doble. Sí, son exactamente iguales las dos habitaciones. ¿Y las vistas las has comentado? Bueno, hombre, son guapísimas. Las vistas son espectaculares. Tenemos unas vistas preciosas. Alemania en estado puro, ¿eh? Sí. Tocares... Ahí hay un... El autobús en forma Eso de... es como un Leroy Merlin, pero de Alemania. El autobús en color de salchicha de Frankfurt. Bueno, total, que estamos aquí. Vamos a tomárnoslo con calma. Sí. Y ahora en esta parte del vídeo, para que salga yo... Vas a mirarte en el espejo. Exacto. ¿Vamos a cenar, ya? Vamos a cenar, venga. Bien. ¿Qué tal? Bien, ¿qué pasa? ¿Vamos a Mallorca? Sí. ¿Te apetece? Bueno. Sí, ¿no? Saldremos a dar un bañito, ¿no? Uno o dos. Ensaimada. Esta es otra realidad de Nordic Wire, y es que con Víctor nos transferimos los archivos por airdrop y no por cable para mantener una cierta distancia el uno del otro. Aquí lo podéis ver en la oscuridad. ¿Qué tal, Víctor? ¿Tienes algo que alegar? No me hables. Bueno, esto es un review de una especie de taberna alemana que hay justo al lado del aeropuerto del sur de Berlín. La recomendación principal es, bueno, la cerveza está muy bien, fresquita, buena, es una Weissbier. El lugar está bien también porque tiene una terraza afuera que está bastante aceptable, la podéis ver por aquí, es una terraza con sol. Para que lo entendáis, el aeropuerto queda ahí. Lo único jodido de aquí es que los camareros son muy gilipollas, y nos ha tocado de todo el grupo de gilipollas el peor. ¿Estás llegando a Mallorca, Guillem? Venga. Ven a sacar, hombre. ¿Quién te iba a decir, Guillem, que en este viaje a Berlín acabarías comprando ensaimadas de Mallorca, eh? Pues 2:30 de la madrugada y vamos a ver cuánto nos va a costar el parking. Entra. Venga, vamos a ver. Hostia. Putísimo.